যে অরো অম্পি যে তুইদু বসুক অরো 41 নং যে অ তিপ্রাসা যে তংনাই রং ববাইকে কক সারনে মজং যে অরত যে তিপ্রাসা তংকসং তংনাই রুকুলর ন khana chini Bubagra boni helicopter kalai phenai 10:30 ni bisingo aboni bagai chini 41 Ampi Nagar Assembly ni chini Bubagra ni sengkrak rogno ebao hani busarong ang koinai jotono kaham krungke khana jani gari bai yod rongke bike rally khaigi phainai borono bang koina musugo kaham krungke chalok phaina bagai tei jara specially jara leaders tongnai rogno ang koina musugo borokbo kaham krungke naitho thokke jani bisini jate derayabui jotoni pai to pai kaisa gari go khorok busuk phai boni bumung boni phone number o jaga khoroksa volunteer head of the volunteers khoroksa chongoi bor jaga toi phene thokke toi phegei tebaisa nogo jorat bot lang thangei kaham krungke ma sogni nai omo haike responsibility toigei nagei borok o jaga khana phaikangke belaika janai aboni bagui nang message ina sujugma kha chini media ni bisingtei aboni bagui ni belaika na hambai te especially chini bike rally omo haike system khaijangnai chini 4ta sector tongo toidu sector Ampi sector te kaisa angka Sesua sector te kaisa ke Dalak sector o 4ta sector ni chini sikla Motha rok chini Srai rok yod rok borok bike rally khaigei na thokke phaine engka mo thai engkai sa o thaini bung engkai o thai engke chini Ampi girls hostel ground হামবাই স্যার স্যার তিনি অর যে তাবো হর কুথুংমা জরাও তামনি বাগৈ তিনি আসকে অর সামুং ববাইকে সামুং খাইজাক তং বর খানা তা সাবো ফাইনাই অর কিসা সাইখানা স্যার পইলানো Bubagrano khulmung yafaro ei specially তিনি ani yod romang belai kino pai hamai maya faro ঠিক tabuk jora 12 bajina nai tongo tabuk phana chini yod rok thuya karei bohogo ok khali khaiyei borok oro jaga go khana je mass gathering kaisi kotorma Bubagra phai tongo boni bagai je tini preparation nalai mani chini yod song tini hoponglang ke samung tangnai tabuk jora tangmu tongo haisi ika sengmo tabuk kisisa field visit khai phemani field visit khaite SDM permission na tenate horthung thanglaika joto ani logo yod tongnai baksa chini yang jemon takuk Suros tongo yang Gobindo tongo yang chini Nelson tongo Nirmol tongo hamrai koloi tongo taku yang mention khalia yang chini Oranyo Jamatia tongo joto no seng kilo thangai visit khai pika khai phemani yagulo SDM hapkha SDM seng helicopter ni permission na bagai onek kudung asina nangkha aboni bagai kaisa jaga teina haina halai phigi seng kaisa jaga meeting khai phika amoni seng meeting khai boskango choba kaplai khaina bagai chini assembly election fight to 2023 ni 16 February wa abono karei boseng o jaga je preparation cholai tongo jaga seng tabo khablai phai nuk phaika chini yod no kwbangma samung tanglai tonglai haisi borokno belai kana hambai maya phapio khana boseng tini hopungsa glang khaigi samung tangmani bisingtei oro specially chini daitto nazar tongo chini kumui beng thangka tini kumui district secretary mo bai asung jora tei samung aguk tongo bo tini saka hopung glang ke oro tongnai phu samung maikani khai tangnai bo bini tei duna baino o samung asung jora tei aguk tongo chini kumui no belai kana hambai nuk khanani rok jottono engkai sar busuk target dawi oro je lugutung pana khaijani thangtong khana around 20 to 25,000 ngai or jaga gathering sengo ma expectation khai to